know what? Right weight. Noma kusikhathi sini. Glory to Jesus. Ukuthi lo makhulu uyayazi ngo-10 sasa ithi bendinokuyiphunga. Kodwa ngenxa yoba kungo-8 ebusuku ngoku selidlulile ixesha lam. Glory to Jesus. Ingcathu bazalwane iyakwazi ubabona besidla. Kodwa ingcathu ithi noba ndiliphi ivumba. Unqweneleka futhi into endiyithandayo okanye ebendifuthula ndiyithanda kodwa ngenxa yoba wonganyelwa lo mntu ungcathu ngoba ii-cravings zayo zikhona noba ingathi iyakubaweleka xa uyijongile kodwa ingcathu ngumntu ohambe wahamba wakwazi uzilumla. Sifundiswe nokuhlala singathi sinyanisekile. Yes, sir. Nokuhlonela uThixo kokukhulu. Yes, sir. Senze njalo sikhangele ngethemba kulo mhla ayavumela ngawo. Amen. Amen. So that's so that is andimazi unkosile ngokebethandaza ukuba uThixo ebefuna ukwenza. Glory to Jesus. Ngale theme. Kodwa kubekeke kanje apha elizweni yanxana ngibona le theme. Sithela nabazalwane basi. Singabazalwane sonke. So yabona ke apha ke imisebenzi neyisebenzayo. Uyakwazi ukubana kusasa ngomvulo okanye eqaleni lenyanga kube imanager lapha ithi uzawuhamba kanje kule nyanga okanye kule veki. Glory to Jesus. Ezinye izinto ezawuthethwa yile manager ayizonto enizawuzithanda nina apha emsebenzini. I-challenge ke ngoku yabantu abaninzi yeyokubana ulula ukuqhankqalazela imanager without knowing ukubana imanager inemanager yayo. Le information ifumana kweyayo imanager. In fact, the manager yayo ifumene elsewhere le information. Glory to Jesus. Ikhona indawo xa uthe wayijonga kuthiwa bebahlala i-board meeting. Waqulunqwa kwajongwa ukubana i-direction yale company going forward izawuhamba kanjani. Glory to Jesus. By the time isihla imessage sithi kuzawuhamba kanje, seyihlabe amahlungwane zonke iimpendulo zenu abazawukhathalaza ngathi akuzubalula. In fact, ikhampani seyilindele ukubana bakhona abazawufuna omnye umsebenzi ngenxa yale miqathango mitsha nezitshenji zitsha zenzekayo apha emsebenzini. Glory to Jesus. Sikuloo position ke bazalwane, but don't worry, asikho kulena yabantu abamamele imanager. Kodwa sikule position ye-board meeting ngoku. Sincokola izinto zasebukumkanini ngoba thina sonke singabantu basebukumkanini. Asiphuma apha sizawuthetha lizwilinye ngendaba zobukumkani. Sawuphuma sizi-beneficiaries zenceba, not just in-beneficiaries, kodwa sawuphuma sizi-ambassadors zenceba. Glory to Jesus. Ukuze apho singena khona abantu bazuba nabanjani abantu abenzelwe inceba. Cela ufunde John chapter 1. John chapter 1 ufunde verse 12.
ufunde verse 12. Ndibulise kumfundisi, ngibuzele abafundisi bami. Ofundisi Nzoyini. Niyamazi upasta sesho zami. Kaya nazo mfuzo ukhonza. Nazo mphi. Ndibulise lo nazi. Glory to Jesus. Hallelujah. Ndiyabona umhlobo. Ndiyabulela bazalwane. Kanti icimba ndizambona namhlanje. Bengimthethile namsamo. Glory to Jesus. Nami bengimthethile samo. Glory to Jesus. Ndiyabulisa nami bazalwane. Ndinabo nodabs bami apha. Ngicela ngaxolisa. Odabs bami baphayile. Nothi ofana kaloku odabs. Abaphayile into abanyangibona ngobuhle kufana nabo. Glory to Jesus. Zelo mfundo ifana kathi John chapter 1 verse 12 na 13 verse 9. Kodwa bonke abamukelayo besinikela kuye useleleyo. Yes. Wabanika igunya lokuba abantwana bakaThixo. Amen. Ababanga abantwana bakaThixo ngokuzalwa bengakomlimo othile okanye ngokuzalwa ngendlela yemvelo. uThixo ngokwakhe obazeleyo. Okay, that makes sense kanjani? Yabona bese lapho sifuna uyibona baba idemonstrate kanjani? Amen. Ithi ngoku apha kule ndawo uJohn uthetha icala lapha wathi ulizwi uye waba inyama. Akukho uye yakho ngaphandle kwakhe. Yonke into yenziwe kuye yenziwa ngaye isenzelwa yena. Wazalwa abakubo abamamela yayiparaphrase. Ithi ngoku kodwa kule ndawo ithi emva kokuba yonke le nto yenzekile wathi waphikwa nangabakubo njalo ukukhanya kwaze ukukhanya abamamkela njalo njalo. Ithi kodwa bonke abathe bamamkela wabanika igunya lokuba bona babe ngabantwana. Ingathi kwi-transaction ke ngoku eyenzekileyo uze wazunyana kaThixo. Glory to Jesus. Abethe uJohn phakaphambili uye wayinyama. Glory to Jesus. Uze waza uthele esawuba ezile. Glory to Jesus. Kwafuneka amkelwe. Uthe xa esamkelwa ngaba bamamkelayo bona bafaka icategory yabantu begrace banamalungelo. Ibe wabanika igunya. Uyabona igunya uyanikwa uphinde uxhomekele kuwe ukuba uzalisebenzisa na okanye uzawuthi ngosunalo ungalisebenzisi. Glory to Jesus. So ikhona indlela yokubana uYesu ufike wasithenga kulesi. Wasenza sanga abantwana bakaThixo. I-transaction ye-grace leyo. Uzamba phambi 3, John chapter 3. Athi wenje ukulithanda ihlabathi. Uthe wancama unyana wakhe okuphela wamzeleyo ukuba lowo nalowo okholwa nguye angabhubhi. Yabona i-transaction ngaleyo ukubhubha. Awusabhubhi ngenxa yoba ukholwe ngunyana kaThixo. Ukholwe yile demonstration ye-grace. Ungeniswa kwicala lokungabhubhi. Uzazibuza kutheni ngibhubha nje? Yesu ngaphi loba mandibhubhe? Glory to Jesus. Cela ufunde Genesis chapter 1. Because there is an element of shifting from one place to another place outside the grace. Outside the isisa. Isisa ke isisa yilando yokuba uthi ufike estation setrain kanti ulibele itikiti netrain iseyime eplatformini ujongene ntshona egathi ulate nasemsebenzini ubile uthetho ithi gathi ubaleka le train ishile before yona yile bizamenza ithi igathi liphi itikiti uthi andinalo kodwa ndilate emsebenzini. Igathi ikujonge ithi hayi kuthi hamba. Yinceba leyo ngokwasemthethweni ukungakwalifayi ukungena kule train.
semthethweni bekufanele uba uyabhatala. Ikhona i-price that you were supposed to pay. Ukuze ukwazi ukungena kule train, ulenze ixesha lo-interview okanye lomsebenzi. Kodwa ufike igaki enamandla negunya lokubana ithi awuzungena. Ikwenze ufane nabantu abalithembileyo. Ikwenze ufane nabantu abebeme apha eplafomini beyilindile itrain. Ngoba once ungene kuyo le train, awukhathaliseki noba wena ubilile bona babilanga. Akukhathaliseki noba wena uncela igambuthi bona bancela isuti. Akukhathaliseki noba bona banazo idigri wena uyemsebenzini wokunjingilana okanye ekitshini. Okusalayo nisetreyini eyi-1 nawufike eyi-1 apha emsebenzini uzawuphangela. Ngokungathi wena ngawunayo imali. Sibe kwekwileveli enjalo yineba. Senzelwe kangathi singabantu abangcono singekho ngcono bazalwane. Kodwa masazi uba ekutheni ukuze singabi ngcono. Ngokuzawuthi wena bekendathetha nentombi yami ena-12 inesibili iyahlonipha. Sithetha ngensindiso ithi ready for ubhaptizo. Xa ndiyibuza ngensindiso ndafumanisa uba ayazi kakuhle insindiso. Icimba ukuziphatha kakuhle nokuhlonipha thina phaya endlini. Glory to Jesus. Okanye icimba yile pressure yokubana mna ndamameli uyesu ndika-11. So mhlawumbi yena ucimba ududelwa ngundlambazi. Xa ena-12 yena abengengekabhaptizwa. Glory to Jesus. Ngakona noba indi-excita uba efuna ukubhaptizwa, kodwa mandimenza yazi ukubana awuyikhandidate edinginceba. Noba enembeko bamamela abazali, akujongwa kanjalo esifulwini, akujongwa ngeko yakho, akujongwa similo sakho, kodwa kujongwa uba ulenzile na uxolo noThixo. Utheni sokufuneka wenza uxolo noThixo nje? Funda Genesis chapter 1 verse 26. Haleluya. Waza-ke uThixo wathi, masenze umuntu abe ngumfanekiselo wethu, afane nathi. Makabe negunya alawule inkathi elwandle, iintaka ezibhakabhakeni, iinkomo nazo zonke izilo nezinambuzane elizweni. Wamdala-ke uThixo umuntu, wamenza wangumfuziselo wakhe. Wadala umuntu oyindoda kwakunye nomuntu obhilileyo. Wabathamsanelisa. uThixo wathi, yandani inzala yenu ilizalise ilizwe. Ngicela ukubheka sizawuyefika apha ekugqibeleni. Kodwa ndinombuzo apha. uThixo une-conversation uthi masenze umuntu ngokomfanekiso wethu. Glory to Jesus. Ndifuna ukuyi-assume uThixo uyise unyana nomoya oyingcwele bathetha together. Akekho umuntu kule komiti. Yile boardroom kaThixo unyana uyise unyana nomoya oyingcwele. Bathi masenze umuntu ngokomfanekiso wethu. Basawugqiba bazile ii-attributes umuntu azaba nazo. Yile ndawo ithi wabadala uThixo kuvesi 27. Yes. Khawulifuna. Wamdala-ke uThixo umuntu, wamenza wangumfuziselo wakhe. Wadala umuntu oyindoda kwakunye nomuntu obhilileyo. Wabathamsanelisa. uThixo wathi, yandani inzala yenu ilizalise ilizwe, nilongamele. Ndininika igunya phezu kweenkazi, iintaka nazo zonke izilo elizweni. So uThixo uyamdala umuntu. Izagqiba ithi wadala
indoda nomfazi, glory to Jesus, wasagqiba wabanika igunya. uJohn uthi bonke abamamkelayo wabanika igunya, glory to Jesus. So in essence, likhona igunya that will give them i-original gunya, glory to Jesus. Likhona i-original gunya esasinikiwe, asanikwa nje i-original gunya, ngapha kwayo sasikelelwe. Uzawuthi xa ufunda phana iqhubekele ithi wathi makabe lo ngamsha phezu kweenhlanzi neekomo beyazi yababa phaa izilwanyana, glory to Jesus. Zizingamaqithi lawo wabantu abanamagunya, glory to Jesus. Ihambe phaa ekugqibeleni ko-13 verse ithi kwasa yangomhla wesithandathu, glory to Jesus, wabona uThixo uba zonke izinto zinhle. Paraphrase. Lo muntu ebesendalile wangumfuziselo kaThixo. Asawugqiba uThixo abasikele nawo nakubuze nawo. Xa kuphela uday 6 umuntu ukhona na? Can you see umuntu uday 6? Okanye uyamazi umuntu? Ngizokuthi lo mbuzo le. Xa kuphela uday 6 emva kokuba uThixo ethe wadala indoda nomfazi, umuntu ukhona na xa kuphela uday 6? Okanye siyamazi umuntu bakudalile? Siyamazi bakudalile. Ukhona? Andiboni ngithembisi lakho uba uthe uyamdala. 100 mass. Yabona kule process yokudala umuntu. Yes. Yibobeke umuntu phakathi ku-chapter 2 verse 4 usayiba lento ngithethayo ndizakuyibuda. Kule process yokudala umuntu wenziwe waphelela bazalwane. Wanazo zonke izinto azazidinga. Uzawuthi uyive xa uyifunda, khayifunde phaa ku-chapter 2 verse 4. Sesenza ba ezinye izinto ezizithetha ngizicacisa kodwa izwi liyazicacisa. Nanga amagabantshintshi okudalwa kwezulu nehlabathi. Okay. Ekudaleni kwezulu nehlabathi uThixo undikhoyo. Kwakungekho sityalo emhlabeni. Okay. Kwakungekho nambewu ithulayo. Okay. Kuba kaloku wayengekho imizi emhlabeni imvula undikhoyo. Okay. Yaye ngabe imvula emhlabeni. Ngeke ngabe futhi. Kwakungekho namntu wakulima umhlaba lowo. Okay. Ku-chapter 1 ebedala umuntu. Ku-chapter 2 akukabikho umuntu. Yes. Glory to Jesus. Awufundele ngo? Kwadabuka amanzi emhlabeni awuyakamisa umhlaba. Undikhoyo uThixo wataphula umhlaba emhlabeni. Okay. Wabumba umuntu ngawo. Okay. So umuntu lo xolo mfundi uyafunda mfundi. Glory to Jesus. So umuntu lo bazalwane uqale wadala. Ngekamuthi. Apha ekudalweni ube ku-Jeremiah chapter 1 verse 4. Amen. Apha ekudalweni kwakho umuntu waphelela wanezinto zonke. Yes. Perfect. Ngokwamazwi kaThixo, that's why it's in 10 chapter 1. WakuThixo zonke izinto zilungile, wabona uThixo kukuhle. Lo muntu lowo imamele ukuzuyiqonde lento ndizakucacisela yona. Verse 27 uThixo udale indoda nomfazi. Chapter 2 verse 5 ikanphazama ubumbe indoda yodwa. So in essence, mna lo mama sadala xeshanye indoda yabunjwa kuqala. By the time ibunjwa seyikhona uThixo umanifesta into seyi-establishile. Yindawo esasibekwe kuyo leyo
ungenabikho umuntu e-Edeni. One perfect umuntu e-Edeni engenahambi e-Edeni. Nawe waziwa ungenabilile elijola uthulilo. Awuzijonga uthi ungumphakamo uyazilimitha kwizinto zalapha. Ufikele khona awunguye wena. Ufikele khona udilivariswe kulo address yamajola. Uthesikhala xa ukuba wena intlami yamajola kangathi wenziwe ngamajola. Khona umntu ebekwazi amajola engelabona intlami kuwe. Ebekwazi lona yena obebesebele mdalile already. Suzijonga ngepicture lomuzwa, sibone ngepicture lomdalwa obuye abadalwa phambi komuzwe. Suba-discourage ile mpulo yakho inkulu. Uthetha udilivariswa, iiphakeji ziyavuleka xa zidilivariswa. Ungulekile unguleke khona. Kodwa ungena udalile. Umuzwa lozibuza wona xa ethi kuthena naye wandakwazi. Ungazibuzwa ntuthuzelo. Thixo usazi ntoni ngontuthuzelo? Khawuzibuzwa Thixo alapha amajola nje ubusazi ntoni? Utheni mna ndafika ndinale address? Sokuthi Thixo ikhona ukubuyazi. Xa unithuluzelana, xa abantwana behlekwa phaa esikolweni, abathi ndimnyama, bathi ndimbi mna. Xa uphendula uthi don't worry wena umfanekiso kaThixo uyamlahlekisa umntana. Akangumfanekiso kaThixo ngoba umnyama bakhe. Thixo akakho mnyama. Uhambe uzibunjani namanasi. Kodwa sukuthi xa ekhala umntana esifutshwa ngumnyama uthi don't worry ufana noThixo wena. Ngoba abantwana bazabuza umbuzo olandelayo. Ubani yena mama ufana mbani? Uzawunyanzelela ngokuthi kungunye. Uzawunyanzelela ukuthi ngenxa yena ubani egezini ufana noSathane. Kodwa zamana ikhona indawo esiyile kuyo. Ikhona into esiyiyo. Kodwa bahamba batshintsha izinto zayiba xa ufunda le Genesis umuntu wabona. Ndifuna ukuthetha kanti ndifuna uhlala esonweni singabodlula apha yezibuzo zasebukhulu. Uba kuye wathina konyeni. Kodwa ndifuna ukuthi masifowade siyithole. Sazuwana noba lo mdlalo njena. Siyazabeka kwindawo ekuthiwa yi-restoration. Uyayibona mntasekhaya, inceba lena ifika yenze le nto kuthiwa yi-restoration. I-restoration mandizama uyixabisa ifana nazinto zokubana beziphila urhulumente we-apartheid. Iminyaka kuthiwa 100 years whatever the case may be. Uvele wena kuvele umthuzelo lo kuthiwa ndi-approachwe uceba uthile athi ziye zafundwa incwadi. Atshiwo makhaya kwafumaniseka uba unyoka uqala
hayi ngomhlaba esilent sound. Glory to Jesus. Uba unyoka lona wayile wonke la mhlaba ungathi ngaselwandle phana. Uba ngomhlaba laba unyoka sifuna wabanyoka. Glory to Jesus. Ngoba sifuna ukuyisizinto zabantu babanyoka. Glory to Jesus. Sekuzi generations noba ziyi-5 akasekho noba unyoka kuthethwa ngaye. Kodwa afika uNtuthuzelo. Glory to Jesus. Engenayo nematriliki. Glory to Jesus. Afike engenayo ne-ID. Afike uNtuthuzelo engenayo ne-bank account. Glory to Jesus. Anikwe a-multi-billion land. Kuthiwa eyamuni le land. Angena kuyo uNtuthuzelo alakaze angazazi nobana ufika kanjani apha. Ajonge ummelwane. Ababona bengapha kokujulilitshe. Athi ngahlala kanjani apha mna ndiphume emkhukhwini. Amara process yi-restoration. Awubekwa kule ndawo ubuphucuka kuyo. Ubekwa kule ndawo babe kufanele ukuyo. Azalwane babe siyazi into eyenziwe nguKristu. Babe siyazi into eyenziwe nguKristu. Glory to Jesus. Ithi besingabakwazi ukuba sihambe sinelunga. Glory to Jesus. Kunokwazi ukujonga nesifo, ukujonga isifo, ujonge wena, uzikhumbule uba ndirestoriswe ngambani. Ndibane emva kwe-restoration. Akuyethu thina ngoba sefikile inceba ifikile isilandile. Sizijonga ngamehlo ale ndawo besilandwe sikuyo. That's why sidelelwe nangamadimoni. Ngoba idimoni libona uNtuthuzelo. Kanti uThixo ndibekwe ngayinkosana. Glory to Jesus. Athi uYesu abafundi bakhe emva kokuba iqaliswe umuntu womkhiwane athi uba mina benginokholwana nje olungake ngekhoso lenkosikazi. Uzama ubakholisa uYesu uba kule ndawo enifakwe kuyo bantwana besekhaya uyakwazi ukuyijonga intaba uthi kule ntaba ayikho right le ndawo ufike kuyo. Suka intaba isuke ngoba wengunyana nentombi yomdali direct. Mfundisi abezolo bethe sifunda ulandela uYesu. Sifunda ukwenza njengoYesu. Wathi sifunda nantoni? Sifunda uThomas. Glory to Jesus. Sifunde ukufana noYesu. Sitye zonke. Glory to Jesus. Yile nto yenziwe yinceba leyo. That's why ke inceba isifundiso ukuba sithi hayi. Inceba isibeke kwiposition yoba sizazi ukuba singubani. Xa uzazi ubungubani iBhayibhile ithi uDaniel wagqiba enhliziyweni yakhe uba angasingcolisi ngokutya kakonkani. Xa uyijonga le nto uDaniel ikhoboka kule ndawo usebhabheli uDaniel wathizwe eJerusalem. Glory to Jesus. Ayikwazi uba ikhoboka xa libekwe bhotwe lihlale etafuleni enye nokumkani lijongane bahlaba ifork and knife nokumkani lithi ikhoboka kukumkani ndicela umphasele isaladi ukumkani akhe afakele yakhe iplate lithi ndicela umphasele ityiwa athathe the same food that the king is eating. Kodwa this young boy ngoba he knew who he was. Abantu bakutyiwa sinkosi omkuhla. Hallelujah. Jesus ngcolisa. Ayizokutya ngoba kusangcolisa. Ndiyazazi ndingcono. Ngoba abanye amabhantini xa enjonga ahlale ebhotwe. Ngoba wona wathi ayafa indlala. Kodwa ndizungena kule tafile. Ngoba le tafile iyakuchaphazela
ukuba izawutrenda iyatrenda mangene ukuba izawuba ndimdodwa othi hayi. Glory to Jesus. Izawuba ndimdodwa othi hayi mandingasathi hayi mangene wethu nabanye abazalwane bayazenza ezi zinto. Ngabantu abaphulukene nobuntwana. Abantu abaphulukene nobuntwana. Ngoba umntwana uyayazi ixesha lokungena endlini. Glory to Jesus. Unewotshe kuye umntana. Udlala emva ukuthi ayikona into ilanga litshonile isibanda sihlala into. Glory to Jesus. Umntwana lo. Umntwana uyayazi ngoba ndibaqalekile. Kodwa ukhona umama uzayithetha. Ngithatha noba phambili. Ngithatha noba akanayo imali. Kodwa ndithe mama nandiyifuna ibhayisekile. Nami ndiyifuna ibhayisekile. Umntana uyayazi ubana ndiyilindele kudedi. Nobana uzayithatha phi? Ayiloxanduva lwam uba ndiyazi uba uzayithatha phi. Kodwa apha ebuntwaneni bam ndifuna ukuthobekela kuye. Ndiyento athi ndiyo. Andikhathali uba bathini phaa phandle. Kodwa whatever he says I am. Glory to Jesus. Yabona enye benefit yomntwana uzawuhlala phansi. Umntwana uyagadwa. I-safety yomntwana ayikho kuye. Isemzalini. Yabona le ndawo siyokusikolishwe kuyo ukuba sibe ngabantwana. Isibeke ubana athi udade noma ndihambe ngifulele ethuso. Andoyiki ngoku. Hayi ngoba there's a parallel in nomzali wepresident. Uthandisa uhambe ufulele ethuso. Ndizawuhamba ungako. Kodwa ndiziba nalo ikhaya. Ngoba ndiyayazi ndingathini. Umntana akathandwa bakuthixwayo emnyango. Umntana ukhona. Ukhona kuphi. Glory to Jesus. Ngoba uyayazi umntana ukhona. Ngoba uvinto engathi iyaboyisa. Ilizwi lokuqala zalikhwaza tata. Then uzawuthatha ityiwa xa uzawufika. Awuna tata. Sadibana nawe sawunentamo. Awunadata. Uyika ntoni? Kodwa unentata. Athi wonke amakhala yenu. Nkosi yenu. Masasifunde izivesi eziningi zoshumayela. Zizithembiso zabantwana. Amalungelo abantwana. Thandaza umntana uthi hamba. God is with you hamba esikoleni. Glory to Jesus. Ungenaso school fees. Uthi mhlawumbe esikoleni athi ngizawugxothwa. Uthi masithandaze xa udokotela yami uthi hamba esikoleni. Ubeyazi uba December nge-6 months esikoleni. Uzawuhamba yofika ngoba kuthuthatha. There is aspect izinto. Nene sihambe ecaweni sihlale sishunyayezwe. Sawude masiphume siyoba zesiarabhu. Kodwa simthatha. Why is impilo yenkethanga? Kodwa sinikwe igunya lokuba sibe ngabantwana. Second Corinthians chapter 5 verse 18. Tuzohlala phansi. Sindawo esibekwe kuyo wena wasekhaya.
Asibekwe kwindawo yobuntwana nje. UKristu ngumntwana kuThixo. Singabantwana kuThixo njengoKristu basekhaya. Bantwana basekhaya. Asikho bantwana nje ngathi sizi-offspring ezixholiweyo. Kodwa sithathwe sabekwa in the same position as Christ. Verse 18. Wonke nomsebenzi wenziwe nguThixo. Nguye othe nguYesu Kristu wasixolelanisa naye ngokwakhe. Yebo, umsebenzi wosixolelanisa noThixo. Yes. Wenziwe nguKristu. Yes. Okanye wenziwe ngoKristu. Yeah. I-demonstration leyo yale grace yolubabana. UThixo wenze wonke lo msebenzi wokusixolelanisa nabantu naye uwenze ngokwakhe. Wawenza ngonyana wakhe. Asenzanga into yilento siyashintsha. Inoba lento inoba lento sisicwela sisothuka asikhongelwa. Asikhonzi. Yena ngale sisikhongela. Yoba uThixo wenza ngokwakhe. Wawenza ngaye uKristu. Esixolelanisa naye. Funda Psalm 21, sikiphe zonke izinto esizosebenza. Nangona wayengenasono uKristu. Yebo. Kodwa ngenxa yethu uThixo wamenza wanenxaxheba kwisono sethu. uKristu wangumo. Umwana umncebezwe lethi Eli lama sabakahamba. Thixo wami ngishiya ngani? Ngoba indaba moment uYesu ngumoni. So that when ube lilungisa. Delile lento. uKristu had to be a sinner. So that when now ube righteousness of God.
Siyabulela nje ufana nabantu bonke endlini. Egameni elihle eleNkosi yethu uJesu Kristu. Sinisi izihlobo. Sinisi kakhulu. Ngiyakubona mfundisi. Ngiyabona haleluya. Egameni likaYesu. Haleluya. Oh, yibaptiza. Haleluya. Ayizandla ezikhulu. Abantwana bakathathu zonke. Haleluya. Ngike ndiye kwebaptiza. Ngokuke ndilapha kathathu nyoko kusuka apha. Enkosi kakhulu. Yabulela niyazi uba ndiyaphima enkosi bantwana bam. Nkosi thathu nyanzele enkosi otata bonke dawubana nabo bonke abantwana bakaThixo sibongile kakhulu. Thixo sithande kangakanani wasinceda wasinceda. Ezi ntsuku ke 3 days namhlanje besiku-day 2 ngomso it's the last day. Cela siphinde sibuye le ntofana. Cela siphinde sibuye kwangobunisi bethu sizogqibezela imvuselelo yethu. Abagqibela kanqoyike adla ngoba mandi. Usuku lokugqibela ludla ngoba mandi kakhulu. Ngabulela ke bonke abantwana bakaThixo egameni leNkosi Yesu Kristu. Ngicela ukuthi umcoyini azosicelela sigoduke. Amen. Hayi masimarameni. Bawo begcwele Nkosi, bawo siyabonga. Nkosi yami uthethe nathi sihleli. Usisuse kwenye indawo wasibeka kwenye indawo. Babona amandla ubekhange kubeli lize uzohlangana kwethu kule ndawo. Babona amandla usicelele kakuhle insikelelo yonke kaMoya Oyingcwele. Indlela osithande ngayo Nkosi. Siyabonga kakhulu. Thethile ngomfundisi wethu bawunyoka Nkosi. Siyabonga kakhulu. Moya Oyingcwele inene usibeke kwenye indawo. Babona amandla onke sithi enkosi kakhulu. Siyabonga siyagoba kuwe Nkosi siyakhahlela mhlekazi. Sithi bayethe Nkosi nene ufanele ibheko. Ufanele zisibongo. Nkosi siyehla. Sithi makwande wena kuthi bawona amandla usikhumbuzile Moya Oyingcwele indlela osisikelele ngayo. Babona amandla uthi Nkosi le ndlela siziweya ngayo ayifanelekile ezabantwana bakho. Siyabulela ke kakhulu Nkosi. Nkosi Oyingcwele ukuke sibuyela bheke emakhaya hamba nathi kwindlela zethu Nkosi. Abanye bayakude kakhulu babona amandla okubantwana indlela yobafikisa emakhaya. Siphinde sibonane kusuku langomso kule ndawo egameni likaYesu Kristu siyabonga. Amen.